Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kanˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ-a veuˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˇziˆ suh ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui taˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ hk'aw biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ hk'a caw zuhˇ lo toˍ laꞈ k'uˉ hkawꞈ maˬ cawˬ leh, awˬ g'euˆ ba chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ leh, awˬ nu ve nyiˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ, ponˬ toˇ tuˬ awˬ pon yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kuˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, bon yehˬ lonˉ oˇ ve teˇ maˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la leh, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'awˇ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaꞈ chiˆ jaˇ leh, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ leh, chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve chaw hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ geh ponˬ yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ teˇ maˬ nuˆ chiˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve meuˇ g'uiˬ htaꞈ aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ oˇ ve yuˬ dawꞈ taˍ leh k'oˆ ve, Chi ve nawˬ ve meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawꞈ peuˬ. Chi beuꞈ nawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai peuˬ tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve uiˍ law sha law teˇ geh pawehˇ caˬ hk'aw loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ oˉ k'oˍ nuˆ paˍ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ nuˆ shaiˍ lo k'ai leh oˉ k'oˍ ca nuˆ e ve yoˬ ceˇ. Oˉ k'oˍ nuˆ chehˇ htaˇ, oˉ k'oˍ nuˆ paˍ leh yawˇ nyiˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ law sha law naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ htaˇ kaꞈ leh, oˉ k'oˍ nuˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. A pa G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ oˉ k'oˍ nuˆ nuˆ chehˇ leh, oˉ k'oˍ nuˆ hkanˍ maˍ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve naˉ, oˇ hpaˇ teˇ chiˉ maˇ hk'awꞈ. G'uiˬsha cawˬ k'oˆ k'o nawˬ dawˇ a nyi, yaꞈ k'aw hpuiˇ k'ai nyi, oˇ suh ceh dawˇ a nyi, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw, chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ kuiˬ peu yaꞈ k'aw hk'oˆ te tuˬ chehˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha cawˬ k'oˆ leh chi hk'e ve lehˬ maˇ cawˬ cawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo te tuˬ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ cawˇ. Oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ jaˇ ve, haꞈ ve g'awˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi a nyi chi G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, ce k'oˆ leh, oˉ k'oˍ nuˆ nuˆ a leh g'aˇ hteꞈ tawˇ yaw piˇ ve naˉ. Oˇ hpaˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ hk'awꞈ ceˇ, te leh oˉ k'oˍ nuˆ peuˬ a leh yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ e ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ca nyi toˇ htaˇ, chaꞈ chiˇ jaˇ ve, keu peu ve, oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ leh, yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve, oˉ k'oˍ nuˆ k'awꞈ, nawˬ shiˍ ve aˬ htoꞈ ma naˉ, nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve naˉ. Htaˇ, oˉ k'oˍ nuˆ paˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ yawˇ leh. A heˆ neˬ chi ngaˬ oˉ k'oˍ nuˆ paˍ ngaˬ ve a, nawˬ a lehˉ nuˆ laˇ ve a. Oˉ k'oˍ nuˆ shehˍ hpaˇ cawˬ k'oˆ k'o lehˬ, oˇ yaꞈ k'aw hpuˇ nyi a nyi oˉ k'oˍ nuˆ chehˇ ve, oˉ k'oˍ mvuh chi suh ve le. Oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ nuˆ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ k'o le. A heˆ neˬ chi ngaˬ nawˬ nuˆ laˇ ve leh k'o le, yawˇ hui ngaˬ geh a laˬ ve awˬ hk'a te ngaˬ nuˆ piˇ a k'oˆ le, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh maˇ k'ai, G'uiˬsha awˬ lawn maˇ dawˇ nyi, G'uiˬsha maˇ chiˇ nyi pa taw G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ mawˬ ve tehꞈ, Yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve le. Oˇ hpaˇ teˇ k'o, ngaˬ nuˆ chehˇ ve leh teˇ nyi le le k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ, nyi teˇ hpaˍ, nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Dawˇ nyi paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ shawˍ ve chaw shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha law le tehꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ te leh, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha law le tehꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ g'a mawˬ-a ve, G'uiˬsha g'a mawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw leh, g'awˇ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o hk'aw leh le, chiˇ nyi sheˍ, awˬ na lo chiˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve ceˇ le. Cawˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ le, yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'aw jaw hk'oˆ lo G'uiˬsha mui taˍ ve ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'o, Yawˇbaˆ hk'aw cawˬ zuhˆ kaꞈ tawˍ laꞈ k'uˉ hkawꞈ maˬ cawˬ ve awˬ g'euˆ ba jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh teˇ hpaˍ huˉ taˍ ve ceˇ. Tawˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ ve nyiˇ maˬ chi awˬ to htaꞈ beh taˍ ve nyiˇ maˬ ve cuˇ hk'e ponˬ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ lawn chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve shuˍ daꞈ ve awˬ lawn, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ shehˆ leh g'uˇ suhˍ g'aw k'ai nyi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ, k'aw jaw hk'oˆ lo teˇ g'aˇ mui taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'aw jaw hk'oˆ mui-a ve, mvuhˇ hpe lo mui-a ve chiˇ nyi htaˇ mvuhˇ hpe lo k'aw jaw cawˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hpeuꞈ maˍ htaˇ, k'aw jaw k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve k'aw jaw maˇ heˆ le. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve k'aw jaw kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve k'aw jaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ leh nyi chehˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo k'aw jaw cawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, mvuhˇ naw ma ve k'aw jaw leh yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve k'aw jaw k'oˆ ve chi caˉ daꞈ chehˇ ve le, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw hk'aw lo chehˇ ve k'aw jaw chi hk'oˆ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ-a k'o, nawˇ tuˉ k'aw jaw hk'oˆ gaˬ-e ve, nawˇ k'aw jaw hk'oˆ awˬ bon k'awꞈ yaꞈ peu laˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la ve, bon yehˬ hk'aw lo k'aw jaw teh ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ-a ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ yaw chehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ tawˆ chehˇ ve law tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ nawˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh k'aw jaw hk'oˆ mui-a leh uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve k'aw jaw hk'oˆ lo k'awꞈ bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ taˆ-e chehˇ ve, bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'aw jaw hk'oˆ chi hpaˇ ngaˬ hui hkawˇ yaw-a naˍ, a heˆ naˍ, G'uiˬsha k'awꞈ na chehˇ ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo k'aw jaw nyiˇ shehˆ maˬ te ve tiˉ k'o, bon hk'a teˇ maˇ hawehˉ tehꞈ nyi ngaˬ k'oˆ a dawˇ ve, teˇ naꞈ kaꞈ k'awꞈ jiˆ te-a law hkehˇ shawˍ naˉ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha g'a mawˬ ve uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'aw jaw, yawˇ maˇ nyi kuiˬ teˇ kaˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ k'o hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la leh awˬ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ tawˍ leh htehˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ g'euˆ ba ve k'oˆ ve kaꞈ taˍ naˉ leh awˬ hk'aw leh, haˉ pui shehˉ haˉ pui naw teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ ba teh leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ chehˇ ve, chaw mawˇ chaw kehˉ 24 g'aˇ kaꞈ shiˉ uˉ tcuhˍ hk'awˇ-a leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha cawˬ-a leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hpeuꞈ maˍ chehˇ ve, shiˉ uˉ tcuhˍ aꞈ k'ehˆ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ k'awꞈ pui chehˇ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui paˍ shiˉ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ le. K'ehˆ te tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ naˍ teˇ maˇ shiˍ-oˬ. A shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ hkeh awˇ hkeh ceˇ teˇ to teˇ leh kaꞈ mehˆ shiˍ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ htaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, tawˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ hkawꞈ maˍ cawˬ ve teˇ to teˇ leh kaꞈ mehˆ shiˍ tiˉ cawˬ taˍ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ leh teˇ to teˇ leh kaꞈ mehˆ shiˍ tiˉ cawˬ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu htaˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˉ uˉ tcuhˍ k'ehˆ te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ pawˆ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi. Ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'e le uiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ le. Teˇ hpaˍ miˬ nyaˬ shi teˇ hpaˍ shawˍ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve universe k'oˆ ve chi, suhˉ caˬ laˬ k'oˆ ve chi, teˇ shehˆ kaˇ awˬ hk'aw lo le teˇ shehˆ kanˍ ve htaꞈ 136000 laˆ hk'e le vaiˇ kaꞈ le. Teˇ shehˆ kaˇ k'o 136000 laˆ gehˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaꞈ cawˬ k'o, awˬ yanˇ hk'aˬ ma loˍ ve le k'o awˬ hk'aw leh, 200 billions year le. 1 billion k'o 1000 hk'awꞈ, 200 billions k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh 200 laˬ hk'awꞈ le. 1000 laˬ hk'awꞈ le. 1 billion k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh 1000 laˬ le. 200 billion k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh 2000 laˬ hk'awꞈ hk'e mawˬ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, hk'aˬ ma tuˬ uiˍ jaˇ ve aꞈ shawˍ nyi teˇ nyi htaˇ, te hpanˍ taˍ ve hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ nyi htaˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve g'a mawˬ htaˇ, shu uˉ tcuhˍ teˇ g'uiˬ hpoˆ k'ehˆ teh, hkui tcuhˉ teh leh paˉ e buˆ a leh G'uiˬsha taˍ uiˍ ve. Nyi ma chi teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi chehˇ tuˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ chi hehˉ hpehꞈ k'ai leh mehˉ kaꞈ mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve hk'aˬ ma haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a geh kaꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le, free thinker k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Teˇ nyi htaˇ bon yehˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve hk'aw hk'oˆ yaˇ teˇ g'aˇ keu peu-eˬ ve g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hk'awꞈ k'ai te le leh na piˇ ve ceˇ, chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'e puiˉ hk'aw la pa taw leh, oˇ bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve k'ai te ve chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, dawˇ nyi paˍ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve hk'a leh, nawˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ hui cawˬ le? Na ve yoˬ le. Awˬ lawn ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ uiˍ kaꞈ uiˍ jaˇ, i kaꞈ i jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a-o ne, nawˬ ve uiˍ kaꞈ uiˍ, i kaꞈ i k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ hawꞈ piˇ le k'oˆ, uiˍ jaˇ k'oˆ ve, te hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ dawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ ve. I jaˇ kaꞈ i jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te k'o ngaˬ nyi ma hk'aw kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ a htaˇ gaˬ leh, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ leh, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ le Hkriꞈ yaˇ ve bon lawˬ shiˉ lawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ le. Chi pa taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ Iˉsaˍyaˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve ceh ngaˬ hui dawˇ nyi guiˇ leh chehˇ ve chaw mehˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ha tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui ve haˍ tiˉ nyi chehˇ leh nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ hpaˍ taˍ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw mehˉ k'ai ve teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ a nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ nyi ma hk'a gaˬ, shi uˉ tcuhˍ k'ehˆ teh leh oˉ k'oˍ pui leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˇ g'a chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o hk'a leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ ve le k'o hk'a leh, dawˇ maˇ tawˆ-o ceˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ leh, ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ yaw ve chaw geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'o, chi beuꞈ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ peuˬ pa taw dawˇ maˇ tawˆ-o le. Aˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi kanˇ hk'aˇ maˇ tawˆ-o mehˍ. Dawˇ haˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ. Aˬ htoꞈ ma tawˆ le, ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha g'a mawˬ mehˍ, g'a suh tuˬ law mehˍ. Chi teˇ maˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ loˍ ve le k'o hk'a leh, ngaˬ hui lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw yaˇ, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, ngaˬ hui lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma shiˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, hkanˍ yuˬ tuˬ ve, lawˬ hkawˉ tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve, ca biˇ maˇ ca lawꞈ ve, nyi ma uiˍ tuˬ teˇ pun teˇ mehˆ kaꞈ, teˇ mvuhˇ teˇ pehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ ha k'aˉ la k'o lehˬ, dawˇ a tawˆ-o mehˍ k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aw maˍ laˇ chehˇ ve le. Chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ. Venˇbaˆ maˇ te te hk'e venˇbaˆ yaˇ ca k'oˆ la ve, a pfuhˇ shiˍ pfuhˇ htawˇ a ve k'oˆ ve chi, htawˇ Htawˆ loꞈ e ve maˇ heˆ ceˇ, htawˆ tawˆ la ve ceˇ. Suhˉ ve ve htaˇ, ponˬ luˉ k'aꞈ ca naˉ leh, awˬ uiˍ uiˍ kuiˬ aˉ ve awˬ shiˍ hpehꞈ la htaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh caˇ tawˆ la ve. Venˇbaˆ maˇ te k'o, venˇbaˆ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ gaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, awˬ pa ve k'o awˬ pa ve, bon kanˉ te paˍ k'o bon kanˉ te paˍ, a shu yawˇ htaiˍ yawˇ venˇbaˆ te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh na g'a leh, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha nyi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pa neˇ k'o shaˍ, neˇ k'o shaˍ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ a mawˬ la ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ shiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ shaˍ shiˍ k'o shaˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ mawˬ la leh dawˇ maˇ tawˆ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh coˇ caˇ leh te k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve coˇ ve chaw hpehꞈ la heˉ tehꞈ dawˇ leh g'awˬ zuhˆ ceh g'awˬ coˇ caˇ ve, awˬ liˇ a maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ chaw teˇ hpaˍ g'awˬ fawˉ mehˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ shaˍ te k'o shaˍ dawˇ maˇ tawˆ leh yawˇ huiˍ jaˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 7 ka nehˉ 7 leh 15 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve laˇ? Maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ k'o, daꞈ maˇ daꞈ ve cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ te puiˉ, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ jaw k'ai puiˉ pa taw leh awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ shaˍ teˇ shaˍ maˇ la ve k'oˆ ve, chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o lehˬ, venˇbaˆ kaꞈ tcuhˉ maˇ cawˬ taˍ heˉ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e daꞈ maˇ daꞈ ve G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve ca cawˬ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te maˇ biˇ pa taw, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ pa taw shaˍ teˇ shaˍ venˇbaˆ k'awꞈ maˇ la ve dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ cawˬ a caˍ Pawˇluꞈ ve hkanˍ jaˇ kuiˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 7 awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'e te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve laˇ? Chi hk'e maˇ heˆ taˍ. Venˇbaˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ, venˇbaˆ lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve tawˆ la tuˬ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ loˍ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve tawˆ la ve le. K'o venˇbaˆ k'oˆ ve k'awꞈ tawˆ la ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve maˇ te cawˇ k'o, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ ve maˇ te puiˉ k'o k'awꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve, daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ yaw, daꞈ ve htaꞈ shiˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ te k'o k'awꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh te kaꞈ te biˇ maˇ g'a. Shaˍ te g'a k'o shaˍ leuˉ leh awˬ htehꞈ k'awꞈ mvuh la ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ, ngaˬ te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ te leh ngaˬ caˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 7:15 awˬ hk'aw lo hk'a taˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve mehˍ le. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ k'o shaˍ ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ heˆ k'o shaˍ leuˉ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve hpehꞈ maˇ g'a ve le. Maˇ daꞈ ve shiˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh yeunˇ hkanˍ maˇ g'a ve hk'aw lo g'a te ve kaꞈ cawˬ ve, daꞈ ve shiˍ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh sheˉ lai pa taw leh kaꞈ maˇ te g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ g'a kaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ shaˍ neˇ k'o shaˍ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ chi hk'e te g'a hkanˍ caˇ ve dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha g'a mawˬ mehˍ, g'a suh tuˬ hehˉ. G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ shiˍ jaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ce, yawˇ kaꞈ a shu g'a laˇ g'a tuˬ le. Suh puiˉ ve awˬ to chi hk'aw lo a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ le tehꞈ, Roˉmaꞈ 7 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a taˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ jaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'a biˇ te maˇ biˇ te maˇ g'a leh g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ k'aˉ la k'o maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ mehˍ tehꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha geh jiˇ k'ai tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ ha piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ htaꞈ maˇ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ laˇ law le. Iˉsaˍyaˆ dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Ngaˬ g'a suh tuˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, G'uiˬsha g'a mawˬ sheˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ ve ceˇ le. Ka naˉ 6, 7 hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi le. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ geh ponˬ yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ teˇ maˬ nuˇ chiˇ veuꞈ laˇ ve, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ htaꞈ aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ oˇ ve yuˬ leh, dawꞈ taˍ leh chi beuꞈ nawˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ awˬ paˇ ca neˇ maˇ gaˬ le. Shaˍ neˇ k'o shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ la leh, dawˇ haˍ tuˬ tiˉ hpehꞈ la htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ le. Daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve, Iˉsaˍyaˆ ve meuˇ g'uiˬ htaꞈ auˬ miˬ shuˉ g'uiˬ chiˇ piˇ leh daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha geh lo jiˇ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ ve, maˇ ciˍ yaˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 24, 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw hk'a yonˍ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ Yeˍsuˆ lehˬ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tehꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ puiˉ leh, ponˬ laˬ htaˇ chaw yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, chi beuꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yawˇ te ve yoˬ. Chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ lawˬ ve maˇ heˆ, a ciˉ te laˇ k'oˆ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ bon te piˇ ve htaꞈ g'a ve, chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha te laˇ ve chi, venˇbaˆ maˇ jaˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ peh jaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve ce le k'oˆ ve hk'aw leh, nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ mehˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve shaˉ naˆ hk'aw, suhˉ jehˬ kuiˬ hk'aw, chi hk'e te pa taw leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh maˇ hteˇ cawˇ heˆ ne, venˇbaˆ chi ma ma cawˬ kaꞈ awˬ hk'aw leh venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve tehꞈ awˬ shawˍ piˇ ve chi yoˬ. Maˇ hteˇ cawˇ heˆ ne tehꞈ nawˬ hui dawˇ puiˉ-aˆ k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve ceˇ, hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a hkanˍ kuiˬ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ta taꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ tcuh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ tuˬ hk'a shuˍ shawˍ leh G'uiˬsha shawˍ ve, venˇbaˆ ve tanˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha shawˍ taˍ peuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e te ve k'oˆ ve chi hteˇ k'awꞈ te g'a ve, G'uiˬsha hteˇ te ve k'oˆ ve chi le. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve chi teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve k'oˆ ve teˇ htaiˍ hk'a geh kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve htaꞈ g'a ve suhˆ pehnˇ danˍ peˇ ve te k'o awˬ hk'aw leh hteˇ te ve dawˇ ve naˉ, te yaꞈ k'o ciˍ yaˍ ve, daꞈ k'o awˬ bon piˇ ve k'oˆ ve chi hteˇ jaˇ ve tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve chaw chi hk'e ceh maˇ k'awꞈ heˆ le. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ tcuh ve venˇbaˆ awˬ pon tanˇ tuˬ tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ leh, oˇ ve htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tcuh tuˬ ve awˬ bon chi teˇ maˬ te laˇ ve. Awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a kuiˬ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ca ve g'aˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. K'awꞈ shaiˍ leh g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ geh ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ ve pawehˇ cawˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ htawˇ, hk'aˬ ma maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ, ngaˬ hui ve chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ la ve maˇ keunˍ kaꞈ g'a taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw viˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon te laˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ keunˍ htawˇ kaꞈ, g'aˇ nuˇ kuiˬ peh jaˇ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ shawˍ laˇ ve, k'awꞈ yeunˇ laˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve hk'e le te leh teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh jiˇ k'ai tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, kanˉ te pa taw leh g'a ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ka naˉ hiˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve ceˇ, ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai pui laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ gaˇ ve le. A shu htaꞈ g'a k'ai tcuh tuˬ le k'oˆ leh, maˇ keunˍ kaꞈ awˬ bon te laˇ ve g'a hkanˍ ve chaꞈ chiˇ jaˇ kaꞈ, daꞈ kehˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, shu htaꞈ k'ai tcuh maˇ k'oˆ law le. Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ tehꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e te tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ k'ai peuˬ, oˇ hpaˇ k'ai peuˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw leh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ-oˆ, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ tuˬ cawˬ le. K'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon k'ai tcuh le tehꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ teˇ k'awꞈ ciˉ heh jaˇ le. Iˉsaˍyaˆ 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ mawˬ maˇ hpehꞈ, kaˇ maˇ hpehꞈ, shiˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui k'aˍ ve chaw, naˍ paw pawˆ ve chaw leh mehˆ cuˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ca te piˇ-oˆ. Yawˇ hui oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la leh na e la tuˬ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Heh jaˇ le. Prophet awˬ ceuˬ htaˇ teˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na puiˉ pa taw leh awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ mawˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, kaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, shiˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, k'aˍ tuˬ naˍ paw pawˆ tuˬ ca te piˇ-a k'oˆ ve htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te maˇ te tcuh laˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shu aꞈ ca hkeu tuˬ ve, shu luˬ k'ai shiˉ k'ai tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ tcuh laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 11 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 11, 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon tawˆ la peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon tawˆ la peuˬ. Awˬ bon oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve teˇ ceuˬ leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ te hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve license piˇ laˇ ve awˬ bon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve teˇ ceuˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ maˍ laˇ ve ceˇ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ nyi ma taˍ puiˉ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ ve daꞈ kehˬ laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh license piˇ laˇ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ leuˉ leh 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 2, ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ bon uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ to tanˇ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to tanˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ awˬ to awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Tiˇtuꞈ liꞈ 2:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, te gaˇ ve hk'e te tuˬ awˬ pon awˬ bon g'a taˍ ve maˇ heˆ-aˬ le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ha k'aˉ uiˍ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve law tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ka naˉ 15, 16 k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ maˇ heˆ ceˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la leh yeˬ chehˇ tuˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:16 nyi nyi, awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi chehˇ, chiˇ mvuh chehˇ. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ maˇ tawˆ kuiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ ve suhˍ hawˉ lo chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ g'uiˇ hpaw-e. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ taˍ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ le, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo pawehˇ ca awˬ hk'aw lo loꞈ-e-a veuˬ tehꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ.